Kita tigo botting borone di tetangga tappana beneta. Kaje makkunrai pada dato-dato. Tangang rindi. Cantikmu, cantikmu. Atteki je, to maliwasa he, de pa to mabela jokka he. Katani gare di mannai. Marinna aja ko kallolo. Tadi kanjak de to ko pura mabbaine. To pura mabbaine to maliwaseng, engka toanaki. To melo jokka, engka pangujuki, to malasangka, boboki, engka luserengi. Karena kenapa? Memang perempuan identik dengan kecantikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maega de naik kelas. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli ala sayyidina wa habibina wa sirrina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala wal fil Qur'anil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Yang saya hormati dan saya muliakan keluarga besar mempelai laki-laki, yang saya hormati dan saya muliakan rombongan mempelai wanita, para tamu undangan, sininna tomatoa malebbi, jamaah walimatul urus yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, puji syukur tentunya kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada siang hari ini atau pada kamana siaddeppu-deppungeng nasaba asiama na asisumpungetta, yewe essoewe nato pada kamanangi takkita baju, de nakkada anana iyarega tomatoa, buruane na makkunrai. Degaga akkatta sangadinna kita mengangkat kedua tangan kita seraya minta dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi nasaba paddoangetta iya maneng mancajiwi pattampa barakka napammase lao ri tujunna duwe botting paru, sehingga nantinya ketika mereka membina rumah tangganya, ketika mereka mengarungi bahtera rumah tangganya, menjadi keluarga yang asmara. Aga yasengnge asmara? As-sakinah, mawaddah, warahmah. Tentunya didasari dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iyatu sitongenna iyako to mappabbotting, agami tujuanna degaga sangadinna assiyama na asisumpungetta. Makkeda gurutta fanritae, pasiyamai nasaba anu macawe memeng, pasisumpungi nasaba anu mabela, maka musti mallebbangi pannie nasaba siddi memeng pakkasiwiang kami battoa namaraja namatanre ri sesena Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappassalama masse ipongolo lao ri ale malebbinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata jellokengngi assalamakeng, akkatuwongeng wanua linota, akkatuwongeng wanua akhiratta. Sehingga natofadang kemanemo, natofadang makkalijja ri salangka bittarae, nariyattupu ri awala gadingnge tudakki yase'na pepeng ulaweng. Makkeda degaga yakkattai sangadinna syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di yaumil qiyamah nantinya. Sininna tomatoa malebbi, jamaah walimatul urus yang dimuliakan Allah. Sebelumnya kami memohon maaf yang sebesar-besarnya karena kami menyita sebahagian waktu para tamu undangan. Millau addampeng aye maraja nasaba walai wettutta cinampe. Yako iya maccarama de to meta ladde, yako selesai caramaku pajatona. Iya ko witai, iya we botting parwewe, botting boronewe, na botting makkunraie. Niga setendi? Aruang. Apalagi botting boronewe samanna mawija matu. Magai maseppu na maccolo. Makkedai gurutta panritae, iya ko engka tu kallolo macceppi cedde mawija iya tu. Jadi ko irita ndita aruang, alhamdulillah. Tapi upasengi di, iya ko engka tau makura wijanna de gaga wijanna, tana siala siba benena na lakkenna na de gaga wijanna, memang itu ada amalan. Makkedai Nabitta dalam kitab An-Nawadir, iyana engka tau namelo masempu wijanna, iyana engka tau namasija na engka wijanna, itu memang ada amalan. Aga iyaro? Makkedai Nabitta, biasangngi mufinungangngi wae bosi bainemu. Ibu, oh ibu, biasa moki minung wae bosi? Ha? Iya tu sitongenna wae bosie itu sebenarnya obat. Makanya iya tu wae bosie iya ko melo ibandingkan sibawa wae biasae, ternyata molekul butiran cahaya yang ada pada air hujan itu banyak dibandingkan dengan air biasa. Makanya te tau Ara'e yakko pole bosie, massumana pole ko bolana, mabbosi-bosi, magai melo malai baraka'na wae bosie. Iyapa di iyako bosi lope to tama laleng kamara makkalemmo na matinro. Makanya kale Nabitta, alaki wae bosi ko kacae, aga ibaca? Bacai Fatihah, baca ayat kursi, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa ipinunga beneta selama 7 hari. Setiap malam, iya ko melo i matinro pinungangngi tellu teggo, barakka'na makkedai anre gurutta weddingngi jaji, iya tu napobbaini monro dara na mattampu jajiangngi wija-wija na salama lele wali. Makanya itu dijelaskan dalam kitab An-Nawadir. Tapi upasengi, iya ko tapinungangngi wae bosi baineta aja mo na maladde magi bolokengngi matu. Sininna tomatoa malebbi iya ki hadir. Iyaro Puang Allah Ta'ala pancajiwi seddie aga-aga mappasengeng maneng. Tega yaseng makkeda mappasengeng maneng, iyako engka anana musti engka to tu tomatoa. Iyako engka boroane musti engka to makkunrai. Engka baine engka to tu lakkai, engka juda aga balinna janda. Bettuangenna, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Bahwa salah satu tanda kebesaran Allah ketika menciptakan seorang laki-laki dengan perempuan. Bettuangenna, iya tu boronewe memang kebutuhannya itu letaknya pada seorang wanita. Makkotoro sebalikna, sininna iya maneng keperluanna tu makkunraie, mappamulai cappa gemma iluwa'na lettu iyawanna pelle kajena, ternyata itu letaknya pada seorang laki-laki. Jadi laki-laki dengan perempuan itu saling membutuhkan antara satu dengan yang lainnya. Bettuanna iya ko tau pura mabbaine na to siallobinengeng benewe na lakkaiye, makkadani tu gurutta to sukku. Magi na to sukku te ko purai mabbaine. Magi na sukku te ko purai mallakkai, apa siruntu memang toi anak dara na kallolo. Jadi iya ko engka anak dara ko, engka aja anak dara ko? Ah, maega. Tadendi, namo maga gellona tappata mabbomba-bombang uluwatta mabbalepe matatta maggere tellu allotta mabbalana bitita mapute labbu olita. Iya ko de'po mupura mallakkai, tettekko yakkadai anak dara cuppe. Makkotoro sawali, iya nengka kallolo ke aja ti muicawi ko kallolo e. Namo maga garettakmu, namo maga kanja setelammu, mujokkai saliweng, na tangnga-tangnga ko anak dara e, iya ko de'po mupura mabbaine, tettekko yakkadai kallolo ceppi. Makanya siruntu memang anak dara na kallolo, anak dara cuppe, kallolo ceppi. Apa iya tu pattutu'na cuppe okko memang ceppi, passappona ceppi okko metoi cuppe e. Makanya di kallolo yabbene je magatti. Idi anak dara iya nengka lao tangka kita tarima ni aji na mega fitte. Pak mega toji tu anak dara iya katollo padanna hai, magamo matanre mo jawanna, matanre aga pakkenre kaduku. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tapahai, to pura mabbaine to siallebinenga sukkuni apa siruntu memang toi anak dara na kallolo ilalenna annikah. Yang kedua to sukku magai, nasaba to melo sisampu assiri sisubbu wajja. Jadi iya tu tugasna allo biningengnge. To melo sampuangngi sirina baineta baja nasangadie, musubbuang lalo jana lakkaimmu. Apa iya ko kesempurnaan yang kita cari di dunia ini dengan pasangatta, meloki sappa abbeneya nasaba asukkungenna, meloki sappa allakiya nasaba kesempurnaannya, maka tabe tidak kita bisa dapatkan di dunia. Magai sininna tauwe engka maneng kekuranganna, engka maneng kelebihanna. Jadi baja nasangadie mompo kekuranganna baineta, ternyata selama ini engka fale kekuranganna baineku, mompo kekuranganna lakkaiye, maka tutu lalo nasaba kelebihan yappunnai. Iyanatu nakkada agamae, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Pakaianna buruanewe okkoe ri makkunraitta, pakaianna makkunraie okkoe ri tujunna buruanewe, tomatoa malebbi yengki hadir. Jadi saling melengkapi. Jadi iya tu ellau binengengnge tania cule-cule, tania belo-belo. Memang saling melengkapi antara kekurangan dengan kelebihan yang dimiliki pasangan masing-masing, tomatoa malebbi yengki hadir. Sehingga nantinya, iya ko to mabbene na to mallakkai, aga je melo isappa. Ilalenna iya tu allo binengengnge tellu tu melo isappa. Aga iyaro? Nomoro siddi, pukengkalalai ilalenna keluargamu itellai keluarga sakinah. Aga yasengnge sakinah? Atennangeng, kedamaian di dalam rumah tangga. Apa namo maega warang faranna tauwe, maddatuju tadina kobangnge, na de natennang ilalenna rumah tanggana, tidak mendapatkan kedamaian di dalam rumah tangganya. Aga nasagurutta, de gaga gunana iyatu warang parang. Apa iko to melo mappangiwang matteru de gaga ketenangan, de tu gaga gunana. Makanya iyaro isappa atennangengnge, kedamaian di dalam rumah tangga. Yang kedua sakinah, saling mencintai. Yang ketiga warahmah, saling menyayangi. Apa yasengnge iyatu ya sakinah, ketenangan, bettuangenna. Iyako engka aju-kaju natappo anging, natenna cinampe napaje goyang, iyatu yasengnge sakinah. Apa yasengnge sakinah berasal dari kata sakanah. Yasengnge sakanah diam atau tenang. Iya natetto cinampe natennang, yasengnge sakanah diam. Idi makkunraie, maggeru kopiki, na pajaki maggeru kopi natennang menre candona, iyatu yasengnge sakanah diam. Bettuangenna, iya memang topa na engka sakinah ilalenna rumah tanggae, biasa memang totu engka appangewangeng cedde. Jadi aja to makkada, apa iya ko to mallobinenga ye mesti ada masalah kita dapatkan. Tidak semudah menjalin hubungan suami istri dengan mudah. Tidak mudah kita membalikan telapak tangatta. Apa mate? Makkada tomatoatta, degaga salo, degaga leko-lekona mbo, degaga bulu, degaga attuppungenna mbo, degaga allobinengeng musti engka maneng masalahna. Jadi baja nasengaja to mappangewang. Magi na to mappangewang, apa sisala fattujuki binewe na lakkaie. Engka gaga napoji lakkaie, tapi nacecce baineta. Engka gaga napoji bainewe, nacecce lakkaie. Iyanatu biasa terjadi pertengkaran. Tapi uwasengngi, baja nasangaria nato siallotte benewe na lakkaie, aja takosseraki baineta, apalagi petteppaki lima. Male, mabelai barakkae tomatoa malebbi yengke hati. Apa tettaje engka appangewangeng. Iyako engka to e tana pura siala na de engka nappangewang, ai nawallai alena tomatoa malebbi yengke hati. Makanya, iyako to melo je botting paru di botting laungnge gampang mi. Aga gampanna, paccoddo banni beneta iyako assara'i. Palece iyako magaribi, botting paru ke iyako issai, monro dara iyako subuh. Bettuangenna, iyana mannenna tu makkunrai yang mekko bawanni je. Pa ine matu makkunrai sesa 3P, paccecireng, pannoko, pannennakeng. Iya tona Honda ko binoko na maka nareke. Kaje tau mannenna tia soro, namo anu sala tuju to kuala pasoro, takkualono. Pak maka itu nasaya ko pannennakangngi tau, ya nengka tau manipi timunna pannennakeng tu. Ya nengka tau malampe bulu-bulu matanna kakita-kita. Pak, nitana bali bolanna melli ulaweng mele te yelle kuning-kuning. Nitana bali bolanna melli oto mele te yelle mammimmi dokona lakkenna nataro reso kelleng olina madoko na masija maubang. Jadi engka burane masija mompo ulua putena tanra bainena makkunrai pabbulu lakkai. Yang ketiga, iya nengka tau malampe bulu-bulu bitina pajjokka iya tu. Tapi maka kanja yako pannennakangi tauwe. Terutama iwa kanja'na yako pannennakangi makkunrai, apa jama-jamanna memang. Magai, iyana engka makkunrai pannennakang nomoro siddi malabo ri tujunna ki waramparangnge. Jadi iyatu makkunrai pannennakengnge maka tu labo. Yang kedua, malolo fulana de nanrei toa. Magai apa iyako to melo malolo fulana gampang mi. Aga gampanna aja na iyaro iyako to melo jokka na to maccammi napake macenning rana. Pakkatu biasa tau iyana maccammi yolona camminna sappa minyak ri boli-boli nataro ri pelekna. Aga napau minyak kutaro ri pelekku, tebbu ri lappa-lappaku, cani ri pasu-pasuku, golla ri tappaku, nitaka anana tomatoa janda duda musti tagini nitira baraka dorpo piyaku. Aja niro tapake. Iyako to melo malolo fulana nak bawang apa magi tiap aja menri ura allo bulla matatta. Sininna tomatoa malebbi engka hadir. Tapi tapattongatte kasi makkunraiye, Pak. Mega toje tu boroane alena bawang naita de nita benena. Tada makanya menyawana makkunrai ustaz. Nomoro siddi, penreka di balanca 50 juta ganna. Pura pubene aga jamanna URT urusan rumah tangga. Ada kona iya memang tommi tu jama-jamanna makkunraiye. Apa magi ti apa jamanna na makkunrai apa idi memang to boroane. Mappamula kasi moto lettu matinro na tiapa aja maggerekka jari limanna. Tai-tai tabe. Idi makkunraiye motoki aga tapigau. Mappabbiring. Pura mappabbiring massui saliweng aga tapigau massering eppa sulapa nunri massering iwattang itamorang irijang ilautang. Pura massering tame lala bolana mannasu salasai nasu-nasunna nulli ambo anakna manre messu ambo anakna naselantanna nala sigi panena nabissai. Pura mabbissa penne, tame laleng WC-we, massessa, maddako sessa. Pura maddako sessa, cemme jokka lo pasae. Lettu babanna pasae, mallollo bedda'na, tiri puse'na. Depa namakanja rampana nyawana, siruntu pabbolu-bolu, siappangi wangeng, siggettengeng ura allo. Dega nakkoa. Ha? Tame laleng pasae, mattawapa kapitu maccenne, natette balancana rewe leppa siwale lima atenna. Apa engkani balancana, engkani bandikena, bodonna golla kessinna, golla cella'na balena. Lettu bolai, yalasi balewe isesse iwette itunui, engka toje burane matanre cinna makurang penghasilan. Iya tona masekke makeddi na makikki, BRI, burane rakka'na Indonesia. Kaje tau be, toanangengngi wette bale, sappa nasu bale. Toanangengngi nasu bale, sappa i wette bale. Iya nengka burane mako sipa'na bu e, makanja itongko loko na itenda tama ilaleng mejangnge, mualani. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, aga naseng Nabitta, iko to sappa abbeneya na allakkeya, itu ada empat hal. Tega iyaro? Pertama, limaliha irite nasaba waramparanna. Jadi magi na waramparang bare engkai fake makkatuo. Aja na ripahangi makkada sappa anak cadiddie maloang masakka dare'na pangempanna ambo'na nacama tomatoanna. Baja nasange diteppo mate iye kutu warisan tunggal. Tana iyaro. Nomoro siddi limaliha waramparanna. Yang kedua, li jamaliha irita lale agallongenna kecantikanna, apa degaga burane de melo macantik bainena. Apa to melo maneng macantik bainena. Yang ketiga, li nasabiha ite abbatirenna pole tege. Niga anak melo mupulakkai. Niga anak melo mupubene. Magamo agamana tomatoanna. Yang keempat, li diniha ite nasaba agamana. Magi Nabitta naputami li jamaliha kecantikan, karena memang perempuan identik dengan cantik, anggun dan jelita. Kita tigo boti borone di tetangga tappana benete. Kaje makkunrai pada dato-dato. Tangan ngerindi. Cantik mo. Cantik mo. Atteki je to maliwasa he, de pa to mabela jokka he. Kata ni gere di manai. Marinna aja ko kallolo. Tani kanja de to ko pura mabbaine. To pura mabbaine to maliwaseng, engka to anaki. To melo jokka, engka pangujuki, to malasa engka boboki, engka luserengi. Karena kenapa? Memang perempuan identik dengan kecantikan. Pak, iya itu makkunrai sesa ina mejo kalau botting kenangi lepa macammi. Pertama, macammi yolo na kamarana, pura macammi lepa sedang dicamina macammi iya moto, tapi isilu, isilu tiap aja. Massusi nale motoro na jokka lo bottingi, lettu botting na standar motor na rekko ko tes pernah nulis macammi. Melo tami lala baruga runtu si oto ko si kacana oto nati macammi. Kan jadi melo camingi tappa iya tonga ina minga penya sada ponco. Nalo macco ko bulu andi. Ini na tomma-tomma lebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Pakkatoi tu borane makkada Ustaz manyameng nyawana makkunraie. Magai, pura ipurena iya ki ditollo bottingnge siddi jasa ifake, iya moto ifake lo botting, iya moto ifake mappabotting. Iya ko naseng makkunraie 10 je wajunna. Liya iya ko wenni, liyangi iya ko ele, liyangi tangassi, liyangi arewengi. Ada ku makko memang iya ko makkunrai. Iya ko tiako marokoso aja na mabbaine. Makanya iya ko to pura mabbaine, makkadami tu baineta suamiku. Aga yaseng suami, semua uang miliknya istri. Mappattongenni. Makko memang. Apa katoje tu makkada iya tu makkunraie na jokka lo bottingnge dua memang tonung ri lengkap. Ada kuata manaha lengkap pakaian, lengkap watakkale. Makanja bawa cikona bulu aninna pada laona perbatasanna Camba na Maros. Iya tona mattempele bulu mata, mamera pipi, makkala corak gincung. Tapi depa gaga ibu-ibu ko kampongnge di, iya ko nasaraiyangi anreang lakkenna napake tempele bulu matanna. Depa gaga. Nasaraiang anreang lakkenna iya motu daster ipake pitung esso pitung penni de nengka naisessa mabbo sallang api mabbo tunu bale. Tega yolo soppe kalipa'na na kantonna. Iya matu napake mappicco lambace, mappicco tarasi, mannasu bale. Newe sideppe lakkenna iya ko wenni, mappebali lakkenna kada ustaz, de wisseng makkada niga iya sideppe tau kana su bale. Makanya di makkunrai pajai lalo kasi tapakkiri lakketta. Lakkai pole makkada soti di buse'na na de gaga cenning-cenning mita bainena. Makanya iya ko masalaki pakanre iya tapake bajutta kaminang makanja'e. Iya ko weddingngi to pake lo bottingnge tapake mappeco-peco. Iya ko weddingngi attempele bulu mataki. Selesai nasu-nasu tatajengi bapakna ri lego-legoe. Engka lakkai iya pole makkareso, bebbe elona maliwaseng madekka. Mita ibu micawa cabbairu, lennye tekkona saupuruna, nappebali benena makkada bapakna, selesai manenni nasu-nasue, tega namelo tapolo yolo, nasu-nasue yaregga pannasue. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi ini boronewe tapahami. Aga tugasta, to pura mabbaine, tettiwali puse' bebbe elota makkaresongi indo anatta. Bettuangenna, appasadiaki eppa ri tujunna baineta. Aga mele passadia, appassadiangngi aju, na engka nafake macinno wella kesso bosi-bosi. Yang kedua, passadiangngi kaju alengngi di balancang, naleangngi lise dapureng. Apa iyana makkunrai de nalengka lise dapurenna, tiapa aja maddenreng otakna, apa tiapa aja mappikki aga sinanri bahanna sangadi tauwe. Passadiangngi wajaju, alengngi pake iya care-care, uli lao mabbalanca ko Pasa Belawa, aga nalli tellung rupa, jilbab sisesse, bedda tabita, himbori Ratu Arab. Tapi namo engka aju, kaju, wajaju, iya ko de gaga aju-aju malemma. Bettuangenna namo melliang oto ras, melliang kulkas, melliang tas emas, iya ko de gaga paccasmu, angapa ambulas no riwo. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Terakhir, baja nasengadi yende takko sappaki asongirekki tujunna waramparangi, kade gurutta aja musappaki barakkai waramparangi wa. Sappai oke tujunna barakka. Apa iyamitu barakkae, Pak, mappagenne na mappannennungeng. Engka cedde iyako mabbarakka moi genne iyatu. Engka maega genne iyatu tomatoa malebbi yengki hadi. Makanya engka memang tu sitongenna pallawana barakka na tiatta mela lebore. Makanya itu hindari. Bahkan makkeda gurutta Hadratus Syekh Haji Hasyim Asy'ari, dalam kitab Akhlakul Libani, de tu nawedding najamai to mallobinengengngi mattobba ilaleng bola. Hentikan itu, jangan kau lakukan. Yana engka to mattoba ilaleng bola, apalagi ketika dia memotong kuku di dalam kamar, jangan pernah kau cari berkah 40 hari, 40 malam. Makanya itu dilarang. Yana engka to mattoba ilaleng bola, apalagi ilaleng kamar, iyanatu biasa namapella hawana bola, biasa mappangewa benewe nalakkai. Anu de nawedding ipoce, ipoce to. Kenapa? Karena jingkuku mabbola ko limatta monro ko bola. Itu nassabari mapella hawana bola, na tiap aja mappangewa benewe nalakkai. Makanya ketika engkau memotong kuku disunnahkan 3 hari. Pertama hari Senin, yang kedua hari Kamis, yang ketiga hari Jumat. Tapi yako melo itambai waramparang inagetta dalle e, attobaki esso Kamisi baddasra, opi tu kaminang makessing. Tapahang ini? Yana engka to melo itambai ya waramparanna nataggette dalle'na, attobaki esso Kamisi okkoi badda asra'i. Tapi ada 4 hari aja tapake mattoba. Yako tapake mattoba, nakennaki eppa abala. Pertama, nakennaki penyakit kulit, yang kedua, nakennaki penyakit menular, yang ketiga, nakennaki abala, yang keempat, 40 hari degaga barakka tama ilaleng bolata. Tega iyaro, aja tapabbiasa aleta mattoba esso Salasa, esso Araba, esso Sattu, esso Aha. Bahkan dalam kitab Ta'lim Muta'allim, 38 passabari de tu namelo tama ilaleng barakka ilaleng bola. Tega iyaro, perempuan jangan menyapu menggunakan sapu tangan. Jangankan makkunrai masserri pakai sapu lima, berkah tidak bisa masuk di dalam rumah. Yang kedua, perempuan aja muasserri lebu kesso na wenni, itu pemmali. Yasengnge tu pemmali de nakenna hukum. Yasengnge pemmali maega aja natampu naiya decenna. Lebih banyak mudaratnya dibandingkan dengan manfaatnya. Makanya de nawedding te masserri lebu kesso. De nawedding te masserri wenni, makanya tidak boleh. Nappani aja musanre ko daung jendela, aja mutuda yawana babanna pintu, termasuk aja mupaddibolai saugarangkangnge. Magai termasuk pallawa barakka maneng tomatoa malebbi yengki hadir. Magi na terlambat botting beccu e. Pura kapang tindo. Sininna tomatoa malebbi yengki hadir, saya kira iyana kapang ye ufalettukengngi e, mammagi-magi mancaji wekkatajang lao ri maneng, terutama yang membina rumah tangga. Pesisena botting laungnge, mammagi-magi keluargata menjadi keluarga sakinah, mawaddah warahmah di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentunya kita mengangkat kedua tangan kita seraya minta dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammagi-magi nasaba paddoangetta iya maneng, ritujunna botting laungnge, ritujunna botting farue, ritujunna anak darena kalloloe, ilolongengngi keluarga sakinah mawaddah warahmah, kita dapatkan pasangan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Rahman, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, berkahilah keduanya, rahmatilah keduanya, ampunilah segala dosa serta kesalahannya. Ya Allah, ya Rahman, jadikanlah keluarga kami yang hadir di tempat ini, ya Allah, keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Jadikanlah istri kami istri yang taat kepada agamamu, istri yang taat kepada sunnah nabimu, istri yang senantiasa berbakti kepada suaminya. Ya Allah, ya Rahman, jadikanlah keturunan kami keturunan yang soleh dan solehah, pada lebbak pangkaukenna fangulutta Nabi Ismail, anak-anak mafato ri tujunna duwe to fajajianna. De nafoji sikke atinna tomatoanna, de nafoji luccai fakkitanna tomatoanna. Rabbi habli minas solihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallahi wa fathun qarib, wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.